Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 22 tarík Marc 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ada suronir monot gutguti, fiañs suronir galor bacén hoódde. Añára eçe Murung ókkole hoó, hoóde zar kuace te moruk, zar kuace te moruk. Nodóris, nodóris, íkka nozais, nosais. Nodóris, íkka nozais, nosais. Óiliya Borma koum edde Mok koum zar kuace te moredde. Ó Rohingya ókkol, íkka nozais, íkka nosais. Faidat tábi. Zará hodún 13 lombor, 14 lombor insaniyoti daháibolla, kessú neta daháibolla, insan bonibolla, insaniyoti daháiyore kessú age zaibo. Mani ki, ubari, baza fúraiyore hoile mottor de ehón. Tóile héndilla goródde óile Allar dárattú basi no faribi, koumor dárattú basi no faribi. Tóile ehón só, Allaye ziyán sa, yían óde, duniyaye ziyán sa, yían no. Allaye saá de yíane becók óde, yíanor mazé ónora kafi mozbutir sáñte cis yíanoré lo. Ónorar kiyalot mazé uggúa accíl de ki, kemor mazé Rohingyaye kem fura de, yían ónora Bormaye hoóil de, Min Aung Hlainge hotá yían ónora sóbut goittó saíla, lekin sóbut goráibolla bóliyoré bout kem fura di, bout dheilla goríyoré kucíc goijjíla, akér foijjonto kamiyab óiba bóliyoré taijjot háñsa, zar kuace te morodde, na ikká sais, na ikká zais. Sóbut gorái no faros. Yían óilde tor boro. Keéngorí faribi? Kessú dhañs goróya, kessú cañs goróya, kessú gal maróya, kessú izzot óiya, ar kessú de asé dola gorór doroza baijjóya. Tóile tuáñra keéngorí kamiyab óiba? Abodun uddá ói no fare. Tuáñra kamiyab óiyo de óile Kuran kitabor ki rul asé? Kuranor de hádisor ki rul asé? Tuáñra kamiyab óiyo de óile Allaye hoódde, tuáñrar monot mazé bicí ocánti táibo, lekin zikir goró. Zeto bicí zikir goríba, añí tuáñrar monoré cánti gorí diyum. Zikire cánti goré de monoré. Dola gorór dorozaye no, ar dami cai goríyoré Rohingya kemot oin dórai di, itaré uitaré lagai di, uite en uitaré en hoi dórai di, ín no. Ar ar zonoré gurufot golaiyóre gail don, ar kiyé dhañs goron, ínor mazé nái cánti. Sirif Allah hoódde, tuáñra bicí bicí zikir goró, añí tuáñrare bicí bicí ebadot goró, tuáñrare jonnotot diyum. Aró hoto rasta raikké jonnotot zaibolla, lekin uggúa Moulana sábe hoódde, ekkán zagar mazé, ekkán, eddóilla rikuwes tinbar no goró, cirik en hoódde. Ekkán hamoré tinbar dahái no do. Yían tinbar mazé, tinbar bar zebar asé, hébar mazé cirik en hoódde. Tóu te Rohingyaye dola gorór doroza baijjat táikke. Ki hoitó sádde, ham ekkán uggúa ekzonoré dahái diyó, goittó hoiyó, thiañ diyó hoiyó, foicá diyó hoiyó, ebbar hoiyó, no goré, hóde abbar yad gorí do. Hádise córiyotor mazé kúlasa. Abbar yad gorí do, duibar jaiyes de. Ar ubbar zaiyóre hoódde óile cirik en hoódde. UN or doroza duniyai thíyaye baijja din alok hotá, Rohingya ókkol musolman óiyoré za asé, yó barbar zaiyóre baijja hoódde cirik hoódde. E antase buzáili. Añár hotá no. Ar uggúa mufti sábor hotá. Duibar ejazot asé de, tinbar ejazot nái. Ekkán doroza tinbar baijja fare ejazot nái. Sirif Allar doroza baijja fariba de tuñí. Rob, zibaye tuáñre banaiye. Hétalla hoódde ki, Allaye ziyán sa, yíane óibo de. Óiye né no só. Aijja Holocaust, ónora só, genocide buli hoiyóre elan di félaiye duniyare. Yar age di félaiye, cúrutte Canada wagaira wagaira, ye fañssan sówan dece aró age elan di félaiye. Ehón Amerikar sorkar, jenosaid buli hoi elan diyé. Baki yó tará elan donor zoriya honó fowar faribo de no, ítarar gán kut no. Doñr dec, doñr sorkar, ekkán kiccú sailé gorí fare, ítara kiccú hoónor zoriya ar kiccú ó, héen de mogor tará hoónor zoriya fowar faribo de héen no. Baade no, tará hoiyé de yían Allaye hoó baiyé de. Tará yián hoitó yó faitto ba, onnán Rohingya kemot oindóra de. Kiyá dami ókkole hoódde? Min Aung Hlaing ore support goródde? Min Aung Hlaing ore support goródde? Toi híyanot mazé Rohingyaye goródde en hoiyóre gorí faitto, Rohingyaye manúic marer en hoi faitto, lekin Allaye hoódde yían no hoós. Honti, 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 honti taré bazai fazai akér foijjonto tattú obuli diya foijjé. Hóde Rohingyare Bosnia, Cicán, wagaira wagaira mazé hoto dóilla zagar mazé, Bosniar mazé. Héçe ki jenosaid óiye? Yáttu baró dabol jenosaid Rohingyare goijjé. Un jenosaid hudda no, ibá jenosaid de Rohingyare goijjé de ibá. Wah re wah. Ó Rohingya ókkol. Hénken acá gorónir fut moruk ar acá gorónir nek moruk. Tuáñrar acá kene no furailo ya Allar mazé. Kúb bafir diri. Ekkán ham asé tuáñrar acá furaibolla, sirif Allar doroza baijjó goi, Allaré hoó goi. Tóile tuáñrar acá furaibar rasta asé. Warna हो ही नहीं सकता। Allaye tuáñra soódde ziyán 45 rong zibá asé híbar údda loiyóre, 45 rong zibá asé híbar údda loiyóre, tuáñra ziyán goittó sór, Rohingya guñça zatiré, añára guñça zatiré, honnán? Rohingyaye manúic maijjé de yían sobut don, Rohingyaye oindar górot oindara diyé de yían sobut don, Rohingya hóraf de yían sobut don, Min Aung Hlainge ziyán tinnán hotá hoiyé, hé tinnán Bangladecór uore elzamot uore tuli don. Tuáñrar ham yían, zará decór ham no goró, tuáñra yían soódde. Lekin diyan peogói, eçé diyan peogói, alok ógoi. Honnán, honnán? One, Rohingyaye gór fura no de. Kiyá? Rohingyare jenosaid goijjé de. Gór fura de, de zin, híin ó Rohingya ókkole, híntu Bormar tabbe ókkol, eçé fóñti, añárar fóñti moti, Rohingyar fóñti moti aigiyói, ítara fura diyé de yían sobut óigiyói. Arekkán, Rohingyaye manúic no mare. Tuáñra zare zare bazor, honó sobut nai. Jenosaid elan gorónor zoriya, ítara ete elan no goré, ítara izzot age loiyé de. Báine biya gorér, eçé, añára así de eçé. Boinor fuaye eruwa báine biya gorér, mouré dhaikké, gora mamu ekkána gorí aís, eçé dóra fora, biyalla buli óre ekkána hossa tossa diba, cót murubbi lager. Uba ekkuar uore uçí giyói, nuaiyé, foijja uggúa. Uore uçí giyói, nuaiyé. Kiyá nuaiyér kiyá? Hoó, hoó de ite añáre cúruttu no hoó, hotá báñgi baiccót. Yá hoó de hossa dito de aile óibo niki? Uite hoó de tui aileo gorim biya, nuaileo gorim. Toré dhaikkilam de izzotolla aile agoi, nuaile nuagoi. Uite nuaiyé, mo nuaiyé, ite biya gorí félai, furai giyói. Yá yó jenosaid e dase Amerikaye caiya no goitto yó, giya ye caiya gorí dito. Héndilla ekkán mumikka sistem asé. Hone ICJ tte. Hétolla ICJ ye jenosaid karar dibo de híyan tará hoi faijje. Ítara zeén hoó ene na, tarár kut, tarár dilla gorédde. Allaye diya óuk bas, aijjó to no de. Tóile ítara agottú izzottán loiyé de. Ítara agottú izzottán loiyé de. Tóile Amerikar sorkare zettót mazé yían elan gorí diyé, dud ka dud, pani ka pani. Tuáñrar acá honódin no fura, Allaye no furaibó yó. Ziín hoór, ziín uggúa, yían no óibolla buli óre zeduggún hángam, ham biliya, tum biliya, website ókkolot lekór, news ókkolor mazé lekór, endilla hoó ítare ite maijjé de, ende tin zone gobá diyé, sair zone gobá diyé de. ये बात का पतंग है भाईजान, ये बात का पतंग। Mane ki, zubanor gondi uraiyé de. Zubanor gondi uraiyé de. Ham óibo de no. Aññí ekkán bála femili ibáre ekkán bála mocuwara dilam. Honnán tuáñra Allattú logói. Dhañço insáf faiba. Zindi bosór koumor dáhotte tíaiyóre zanda urai faribá. Koume tuáñrare héndilla ador goríbo, Allattú logói. Bondaye tuáñrare na kessú dibo, ukun hísab, héndilla ful pawar manúic. Ukun hísabor hísabe, Mohibullah sáb, sábottú uggúa mastor. Íba uggúa mastor sáb. Ukuni hoódde iín doóñr doóñr háñttan raḍu asé de manúic, pawar sistem, doóñr doóñr mastor, mastor de third class de last class mastor hoóde íba. Yíanttú íbaró uore doóñr doóñr háñttuwa dhigiri asé de manúic. Ukuni sáb. Híbare keén zagat kemerar mazé hono maijjé hono hoddúr logiyé lore, ítara aijjó dekí baade dóri ór uddá aijjó kessú gorí no fare. Aijjó hono rasta, bas, dule de dure roiyé de, halas. Étalla yían cíkai dilam de. Dórile dóron za, no dórile naton za. Zar kinte. Baki yó, óidde, zodi se Allar hókum óile, incáallah, incáallah, jenosaid zodi karar zari goijjé de óile, wah re maza. Yar baade na hoiyum de, onorare ki hoiyum de yián. انتظار کا پھل بہت میٹھا ہوتا ہے میرے بھائی. Aijja 22 tarík, ICJ ttú zedin jenosaid dibo, ekka artikel nelai dibo, zedin niki page nelai dibo, hedin areggúa boyan diyum de icá gorí ore, edinor boyanolla entezar goró, کیا ہو سکتا ہے. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. WhatsApp ot gail diyat táko, ar kiyé dance gorat táko, ar kiyé photo re sodo bodo gorat táko. Tuáñrar nosibot híin asé de. Tuáñrar nosibor mazé sodor bodor goríba de híin asé de. Kiyá? Naton za diyan hamor mazé bari mozbut hamot aiyé. Ki ki hoi faro né? Ekkán óilde Moggor zon. Tuáñra óilde Moggor. Ar ekkán óilde dance goron. Naton za diyan ham ma bare. Tuáñrallai diyan ham. Ekkán Moggor zaiba, ar ekkán óilde dance goriba. E duniyanottu tuáñra, e duniyane decide gore goi, yián tuáñra registry gori diba laibo ebbere. Arkanor mazé kiyé no loibo hamin. Añára zodi Arkanot zai, incáallah añárar incáallah beci kessú óibar bebosta asé. Mane, joldi ttu joldi. Añára beci kessú óibo de Arkanor uore. Añárar hátot mazé Rohingya koumor hátot, añárar hátot mazé Rohingya koumor hátot beci kessú óibo de endilla mumkin acá asé. Incáallah óibo. Óibo añárar hátot, añárar dinot, hoó dinor bútore. Tóile héçe diyan hamin tuáñrare ebbe di felaiyum de. Honnán, ekkán dance goron, ekkán Moggor zon. Zo, iín yián to tuáñralla buli booking goijjá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.